Адӕймаг цӕмӕн фӕзары? Йӕ зӕрдӕ афтӕ райгонд вӕййы цины ӕнкъарӕнтӕй ӕви ахӕм хуызы йӕ курдиат рабӕрӕг вӕййы? Алы адӕймагӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, йӕхи дзуапп ис. Уӕдӕ зарын чи уарзы, уыдоны та сценӕмӕ сылвасы. Сценикон рухсыты цавӕр сусӕгдзинад ӕмӕ тых ис, ӕмӕ сӕм фӕсивӕд афтӕ тынг тырнынц? Кӕддӕриддӕр та мӕ базонын фӕндыд, зарӕггӕнджытӕ сӕхӕдӕг цавӕр зарджытӕ уарзынц? Сымахмӕ цымыдисаг нӕ кӕсы? Уӕдӕ нын дзуапп чи ратдзӕн, уый дӕр зонын. Абон уазӕгуаты ӕнхъӕлмӕ кӕсын канд республикӕйы нӕ, фӕлӕ йӕхи Кавказы регионты цӕрджытӕн чи бауарзын кодта, уыцы зарӕггӕнӕг Зӕнджиаты Мӕдинӕмӕ. Мӕ уазӕг фӕзынди. Мӕнӕ Мӕдинӕ, мидӕмӕ рахиз. Алы боны гас нӕм цӕуы. Рахиз. Дуар ӕхгӕнон. Куыд бахӕццӕ дӕ, Мадин? Тынг хорз. Тынг ӕхсызгон мын у ахӕм хъӕлдзӕг ӕмӕ зӕрдӕхӕлар адӕймаг нӕм уазӕгуаты кӕй ӕрбацыди. Бузныг, бузныг, кӕй мӕ фӕхуыдтат. Бузныг, рагӕй дӕ нӕ федтон. Ногӕй дӕм исты хабӕрттӕ ис, Мадин? Куыдфӕнды дӕр вӕййы алцыдӕр хорз. Ӕмӕ йӕ фӕстаг рӕстӕг дыл афтӕ ӕппӕтӕй ӕхсызгондӕр цау та цавӕр ӕрцыди? Кӕд сусӕг нӕ уыд? Ног зарджытӕ ныффыстон. Ӕвӕццӕгӕн уыдон кой ракӕнон фыццаджыдӕр. Ӕртӕ ног зарӕджы мын рацыдис. Ой, мӕ тӕккӕ ӕнтыстдзинад. Ӕнтыстдзинад цалдӕр къуыримӕ. Уый ӕхсызгон у. Йе рдӕм кӕсын ӕмӕ та радон хатт ахъуыды кодтон. Къӕсхуыртӕ, гыццыл, аив чызг, дӕ мыггаг та Зӕнджиатӕй. Ӕмӕ йӕ куыд зонын, афтӕмӕй рагон таурӕгътӕм гӕсгӕ Зӕнджи Уӕ мыггаг кӕмӕй рацыди, уый уыди фидар адӕймаг. Дӕумӕ йӕ миниуджытӕй исты хӕццӕ кӕны, куыд дӕм кӕсы? Афтиддӕр бахъӕугӕ рӕстӕджы. Искуы иу хатт. Ӕнӕуи та фидар нӕ дӕн. Фӕлмӕнзӕрдӕ адӕймаг нӕ? Стӕй, ӕвӕццӕгӕн, куыд мӕм кӕсы, афтӕмӕй цӕссыг руадзынмӕ дӕр бирӕ дӕ нӕ бахъӕуы. Ӕнцонтӕй дын рауайы, Йер кӕд Зӕнджийы кой скодтам, уӕд дӕхӕдӕг алагираг чызг. Куыд рауад афтӕ, ӕмӕ алагираг чызг ӕмӕ республикӕйы ӕмӕ Цӕгат Кавказы сценӕты зары ныр? Гыццылӕй нырмӕ дӕр мӕнӕн мӕ мад у культурӕйы сгуыхт кусӕг. Мӕ фыд дӕр заргӕ дӕр хорз кодта, кафгӕ дӕр хорз кодта, ансамбльты дӕр цагъта. Мӕ мыл ӕртӕ азы куы цыдис, уӕдӕй нырмӕ Нӕ ӕртӕ азы мыл куы цыди, уӕд-иу мӕ мӕ мад йемӕ куыстмӕ кодта. Мӕ уым-иу семӕ уыдтӕн ӕмӕ-иу уыдтон, кафгӕ дӕр куыд кӕнынц, заргӕ дӕр куыд кӕнынц. Уӕд заманты уыдис агиткульт бригадӕтӕ, стӕй ансамбль «Фат», адӕмон ансамбль «Фат». Ӕмӕ-иу мӕм ӕвӕццӕгӕн кастысты ӕмӕ загътой сӕ постановкӕты ӕмӕ сӕ кӕфтыты хъӕуы солисткӕ. Мӕ-иу гыццылӕй нырма ӕвӕццӕгӕн загътой, бафӕлварӕм. Афтӕмӕй дӕ размӕ кодтой, нӕ? Мом кафыдтӕн. Ома, раздӕр кафын райдыдтай ӕви зарын? Заргӕ кӕнын иу аст азы бӕрц. Афтӕ рауади мӕ скъола куы фӕдӕн, музыкалон скъола дӕр фӕдӕн, уӕд хъуыды кодтон, кӕдӕм бацӕуын дарддӕр ахуыр кӕнынмӕ. Мӕ мӕ хъуыдыйы уыдис, тынг мӕ фӕндыди абоны бон дӕр мӕ бӕргӕ фӕнды, цӕмӕй суон дохтыр, хирург. Мӕ скъола куы фӕдӕн, уӕд мӕ гӕххӕттытӕ балӕвӕрдтон, ӕнхъӕлмӕ кастӕн экзаментӕм, кӕд уыдзысты, зӕгъгӕ. Ӕмӕ нӕм уӕды заманты ӕрбацыдис Ачеев Аркадий Тарасович, композитор, музыкант. Мӕ мӕ мадӕн афтӕ зӕгъы, цӕуылнӕ дам ӕй раттыс искуыдӕм музыкалон фӕндагыл дарддӕр куыд ацӕуа. Мӕ йӕ уӕд байгом кодтой нӕхи университеты ахӕм факультет, аивӕдты факультет. Мӕ хъуыды кодтон, нырма медицинон экзаментӕ кӕд уыдзысты, мӕ цалынмӕ мын рӕстӕг и, уӕдмӕ уырдӕм мӕхи бафӕлварон. Мӕ иу фӕстӕ кӕйдӕр загъдау мӕхи дӕр нӕ цӕттӕ кодтон, мӕ иу фӕстӕ куы федтон мӕ мыггаг абитуриентты хсӕн, уӕд куыддӕр баззадтӕн. Цин кодтай, ӕви уӕддӕр дӕ зӕрдӕ медицинӕмӕ хсайдта? Цин нӕ кодтон, ӕмбаргӕ дӕр нӕ кодтон. Абоны бон дӕр мӕ зӕрдӕ хсайы медицинӕмӕ. Ӕрзӕгӕ дын фадат фӕцис ӕндӕр ахуырад райсын, уӕддӕр ацӕуис нӕ медицинон ахуыргӕнӕндонмӕ. Ӕмӕ хирург та цӕмӕн? Дохтыры дӕсныйӕдтӕ бирӕ сты. Цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ, цӕмӕй мӕнӕ хирургы куыст. Адӕмӕн ӕххуыс кӕнын, алы дохтыр дӕр хъуамӕ ӕххуыс кӕна, фӕлӕ цӕмӕдӕр мын мӕнӕ хирургы куыст хӕстӕгдӕр у. Аст азы размӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ дыл сфидауид урс халат. Стӕй адӕмимӕ ныхас кӕнын дӕр базонис ӕмӕ рынчынтӕ дӕ фӕлмӕн ныхасы дӕр дзӕбӕх кӕниккой. Дӕхимӕ та куыд кӕсы? Ӕвӕццӕгӕн, тӕккӕ о зӕгъдзынӕн уым та. Хирург куы уыдаин, уӕд куыд уыдаид, нӕ зонын. О, бирӕтӕ фӕдзурынц, Гиппократӕн клятвӕ дӕр бирӕтӕ раттынц, фӕлӕ. Цард афтӕ равдисы мӕ бирӕтӕ уыцы фӕндагыл, раст фӕндагыл не слӕууынц. Ӕмӕ йӕ иуӕй-иу дохтыртӕм кӕсгӕйӕ дӕхимидӕг афтӕ нӕ ахъуыды кӕныс, йе дӕуӕй хуыздӕр дохтыр уыдаин, зӕгъгӕ? Фаутӕ никӕуыл ӕвӕрӕм, фӕлӕ уӕддӕр афтӕ зӕрдӕйы ахастмӕ гӕсгӕ. Дохтыр дӕр хъуамӕ зӕрдӕйӕ уай. О, Ермахӕн нӕ хӕстӕг сывӕллӕтты хирург Есенаты Константин мӕ йоц адӕймагмӕ куы фӕкӕсын, уӕд фӕхъуыды кӕнын, ахӕм адӕм нӕм фылдӕр куы уаид, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, рынчындӕр адӕм нӕ кӕниккой. Уымӕй та сывӕллӕттӕ. Разы дӕн демӕ, дохтырӕй бирӕ аразгӕ у. Уымӕн дӕр ныфс хъӕуы, уымӕн дӕр. Ӕмӕ йӕ артист хъуамӕ курдиатӕй хайджын уа, нӕ? Хуыцауы цӕхӕрӕй фӕхайджын уа. Дохтыр та, дӕумӕ гӕсгӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ дохтыр дӕр. Дохтыр дӕр хъуамӕ фыццаджыдӕр уа, нӕ? Ӕвӕццӕгӕн, куы райгуыр, уӕд ын Хуыцау йӕ сӕрӕн апъа кӕны. Ӕвӕццӕгӕн йӕ уӕд фӕзӕгъынц, хъуамӕ уай дохтыр. Фӕлӕ кӕмӕндӕр фадат вӕййы мӕ дохтыр суа, кӕмӕндӕр та чидӕр та заргӕ фӕкӕны. Чидӕр та заргӕ фӕкӕны. Йер та кӕд зарӕджы кой кӕнын райдыдтам, уӕд цӕуыл ахъуыды кодтон, дӕ мад дӕ буцхаст фӕкодта ӕмӕ дӕ мад кафӕг иууылдӕр ӕй зонынц. Ӕмӕ афтӕ цӕмӕн рауад ӕмӕ йӕ фӕдыл нӕ ацыдтӕ, ома кафӕг не сты, фӕлӕ зарын райдыдтай. Ӕрдӕбон дӕр ӕй куыд загътон, сценӕмӕ цавӕр сусӕгдзинад ис, сценикон рухсытӕм цавӕр тых ис ӕмӕ йӕхимӕ лвасы? Бирӕтӕм афтӕ кӕсы ныры фӕсивӕдмӕ. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн нын сценӕйыл адӕймаг разди, азарыди, азди мӕ у тынг ӕнцон. Мӕ ӕртӕккӕ бирӕтӕ тырнынц, цӕмӕй сценӕмӕ рахизой. Мӕнмӕ гӕсгӕ у тынг зын. Адӕймаг хъуамӕ зарӕджы ныхӕстӕ, зарӕджы мелоди, йӕ уды хъарм дзы банкъара, цӕмӕй йӕ дарӕс дӕр уа. Ӕмӕ уыдӕттӕ куы баиу кӕна зарӕггӕнӕг, уӕд залы чи бады, уыдон дӕр ӕй ӕнкъардзысты демӕ, мӕ сӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕнис. Уым хъӕуы бирӕ кусын, адӕймаг хъуамӕ йӕхиуыл куса, алы артист дӕр. Афтӕ ӕнцон нӕу, мӕнӕ бирӕтӕм куыд кӕсы, рацыдтӕ, азардтӕ, мӕ уыйадыл Дӕ дидинджытӕ ахастай, Ӕмӕ дӕм куыд кӕсы, фылдӕр ӕхцайы фӕдыл цӕуынц фӕсивӕд сценӕмӕ, афтӕ сӕм кӕсы, ӕмӕ рог, рӕсугъд ӕмӕ ӕнцон цард, ӕмӕ ӕхцаты бын фӕуыдзынӕ, зӕгъгӕ, нӕ концерттӕ дӕттынц, ӕхцатӕ кусынц. Афтӕ дӕр сӕм кӕсы. Концерт раттын дӕр тынг зын у. Мӕнмӕ гӕсгӕ у тынг зын. Дӕуӕн ӕппӕтӕй зындӕр цы вӕййы, сценӕмӕ куы рацӕуыс, уӕд? Мӕ мад-иу мӕ афтӕ фӕфӕрсы. Мӕ мад дӕр, мӕхиуӕттӕ дӕр, ме мбӕлттӕ, ме рдхӕрдтӕ, куыд ам фӕцӕуыс сценӕмӕ? Уӕд дам фӕтӕрсыс. Кӕйдӕр загъдау тӕрсгӕ дӕр адӕймаг фӕкӕны, цыма фыццаг хатт цӕуы афтӕ. Йе бирӕтӕ та фӕцӕуынц ӕвӕццӕгӕн ныры фӕсивӕд. Нӕ дын зӕгъын, мӕнӕ куыд зӕгъӕм, уымӕ гӕсгӕ разди, азарыди, мӕ дзы цы зынӕй, уӕддӕр тӕрсгӕ дӕр адӕймаг кӕны. Куы нӕ тӕрсай, мӕнӕ дӕм афтӕ куы кӕса, рацыдтӕ, дӕхи загъдау дӕ дидинджытӕ райстай, азардтӕ ма ацыдтӕ. Уӕд ӕвӕццӕгӕн адӕймагӕй артист дӕр нӕ рауайдзӕн. Уый дӕр хъуамӕ дӕ уды хъарм куы нӕ бавӕрай дӕ зарджыты, уӕд зарджытӕ дӕр нӕ ацӕудзысты дарддӕр. Адӕм дӕр сӕ нӕ бауарздзысты. Ӕмӕ сӕйрагдӕр та цы у, цӕмӕй дӕ аивадуарзджытӕ бауарзой, хорз зарджытӕ кӕнай ӕви зӕрдӕйӕ ӕмӕ дӕ хъӕлӕсӕй ӕргом уай? Цӕмӕй йӕ адӕм бамбарой, зӕрдиагӕй уыдонӕн кӕй зарыс, уый. Сӕйрагдӕр цы у? Абоны бон Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъуамӕ зӕрдӕй дӕр зарай, зарджытӕ дӕр хъуамӕ уой хорз. Уый тыххӕй мын ныртӕккӕ Уӕрӕсейы каналтӕм куы фӕкӕсынц фӕсивӕд, уӕд дзы цы зарджытӕ ис. Иннӕрдыгӕй та куы райсӕм, уӕд нӕхӕдӕг цы бауарзын кӕнӕм ныры фӕсивӕдӕн, иумӕ хъусдзысты. Мӕнмӕ гӕсгӕ зын у. Уый ахсджиаг фарста у, ӕмӕ та радон хатӕны бафӕрсгӕнӕй, куыд дӕм кӕсы, ныртӕккӕ нырыккон эстрадон зарджытӕ фаг сты нӕ композитортӕ, нӕ поэттӕ хорз зарджытӕ фыссынц, цӕмӕй сӕ ныры фӕлтӕрӕн зонд дӕр амоной ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ дӕр уой? Композитортӕ дӕр нӕм ис, поэттӕ дӕр нӕм ис, тынг дзӕбӕх поэттӕ, тынг дзӕбӕх композитортӕ. Фӕлӕ бирӕ фӕсивӕды нӕ бамбардзынӕ, цы сӕ хъӕуы, уый. Ӕмӕ, зӕгъгӕ, ды сӕ карӕн куы уыдтӕ, уӕд ды та цӕмӕ бӕллыдтӕ? Уыдоны карӕн куы уыдтӕн, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕз дӕр афтӕ не мбӕрстон, цы хуыздӕр у, уый. Мӕнӕй мын ныхӕстӕ радтой, мӕ мын загътой, хорз сты. Мӕ ус ӕз дӕр ныффыстон. Ныртӕккӕ та гыццыл ӕндӕрхуызон хъуыды кӕнын. Йӕ риу мын мӕ фыццаг зарджытӕ ис ахӕмтӕ, кӕцытӕ абон нал азарин. Ӕндӕр хъуыдытӕ мӕм ис. Уый тыххӕй мӕ бирӕ адӕм зарӕгмӕ куы байхъусынц, уӕд сӕм цӕмӕдӕр афтӕ фӕкӕсы, ӕмӕ уыцы зарӕг у дӕ цардӕй, дӕ биографийӕ. О, фыццӕгты мын уыди ахӕм зарӕг, зӕрдӕнкъарӕнтӕ. Уыди тынг ӕнкъард зарӕг. Ӕмӕ йӕ куы азарыдтӕн, уӕд фӕсивӕдӕй чидӕртӕ-иу дзырдтой нӕ радио Аланиямӕ. Мӕ-иу сын дзырдтой, махӕн дӕр, дам, ахӕм уарзондзинад, ахӕм уарзондзинади. Мӕн дӕр, дам, мӕ хӕстӕг адӕймаг ныууагъта, ӕмӕ, дам, мӕнӕ Зӕнгевайы зарӕг ма нын сывӕрут. Мӕ сын афтӕ дзырдтон, ма ма сын ӕй ӕвӕрут, нӕй дӕр ӕнкъард зарӕг у. Мӕ цӕмӕдӕр адӕммӕ кастис уыцы зарӕг мӕнӕн мӕ цардӕй у. Мӕ йӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ о, загътон, ӕнкъард зарджытӕ нал кӕнӕм. Ома ныр зӕгъӕн ис, ӕмӕ дӕ репертуары ис ӕрмӕстдӕр хъӕлдзӕг ӕмӕ цӕрдӕг зарджытӕ. Хъӕлдзӕг, цӕрдӕг зарджытӕ у, ис уарзондзинады тыххӕй. Уарзондзинад мадмӕ, нӕ райгуырӕн хӕхтӕм, алыхуызон у уарзондзинад. Ахӕмтӕ дӕр мын ис. Цӕрдӕг дӕр хорз у, фӕлӕ лирикон зарджытӕ дӕр мын дзы ис мӕ репертуары. Дӕхӕдӕг куыд загътай, уарзондзинад алыхуызон у ӕмӕ фыццаджыдӕр скодтай дӕ мады кой. Уарзондзинад мадмӕ. Куыд мӕм кӕсыс, ды йӕ куыд зонын, афтӕмӕй дӕу ӕмӕ дӕ мады хсӕн уӕлдай ахастдзинад ис. Лымӕнӕй цӕрут, уӕ кӕрӕдзийы цух нӕ уадзут уӕ кӕрӕдзийы. Ӕмӕ дын зарӕг дӕр ис, мадыл зарӕг. Фыццаджыдӕр дӕ мадӕн бузныг цӕмӕй дӕ? Фыццаджыдӕр алы сывӕллон дӕр йӕ ныййарджытӕн хъуамӕ бузныг зӕгъа, мӕнӕ ацы царды кӕй цӕрӕм, кӕй райгуырдыстӕм, цард нын кӕй радтой, мӕ къӕхтыл мӕ слӕууын кодтой, сӕ цард мӕнӕн мӕ мад йӕ цард мӕнӕн ныннывонд кодта. Мӕ куыд нӕ зӕгъон бузныг. Концерт куы кодтон дыууӕ азы размӕ, уӕд мӕ мадӕн мады зарӕг уӕд ныффыстон ӕмӕ йӕ уӕд азардтам мӕ мадӕн. Не дын загътай фӕстӕ, уымӕй ӕхсызгондӕр лӕвар ӕвӕццӕгӕн никуы уыди нырма. Мӕ мадӕн кӕйдӕр загъдау, мӕ алы къахдзӕф дӕр у ӕхсызгон. Зарӕг дӕр нын уыди тынг ӕхсызгон хъусын. Фӕлӕ сӕрмагондӕй дӕхи мадӕн, дӕхи ныййарӕгӕн зарӕг куы ныффыссай, уӕд уый, ӕвӕццӕгӕн, бирӕйы аргъ у ӕмӕ алы ныййарӕг дӕр, ӕвӕццӕгӕн, бӕллы уымӕ. Фыццаджыдӕр йӕ сывӕллон исты ӕнтыстдзинӕдтӕ куыд равдиса, стӕй йын сӕрмагондӕй йӕхи зарӕг куыд ныффысса. Зарӕджы куыд фӕза куыд сты ныхӕстӕ, ничи бафиддзӕнис. Мады хӕс. Мады хӕс, о. Ды дӕхи хорз чызгыл нымайыс? Тӕккӕ о куы зӕгъон. Кӕд хӕстӕ фидыны кой скодтам, уӕд. Тӕккӕ о куы зӕгъон, уӕд нӕхимӕ куы рбацӕуон, уӕд мӕ мад зӕгъдзӕн. Мам та хорз. Ӕнӕуый та ос дӕн хорз сывӕллон. Мӕхимӕ гӕсгӕ. Ныры цардмӕ куы ркӕсын, уӕд ӕз дӕн сызгъӕрин сывӕллон. Уый дӕр куы Кӕдӕм бакӕсон, мӕ мад мӕм кӕм кӕсы, ма ӕз дӕн сызгъӕрин сывӕллон. Ӕмӕ сывӕллонӕй та коммӕгӕс уыдтӕ? Ӕви фыдуаг ӕмӕ къулбадӕг митӕ дӕр акодтай? Ныртӕккӕ афтӕ куы бакӕсын кӕцыдӕр передачӕтӕм Уӕрӕсейы кӕй февдисынц, кӕцыдӕр фӕсивӕдмӕ куы бакӕсын, уӕд фӕхъуыды кӕнын, Ныр кӕм нӕ хъусынц, мӕ сыл цӕуы 15 азы, 12 азы, 18 азы. Ӕз ныртӕккӕ дӕр мӕ мадмӕ фӕстӕмӕ дӕр никуы сдзурын. Цы мын фӕзӕгъы, ой фӕкӕнын. Мӕ мын ӕй зӕгъгӕ дӕр афтӕ нӕ фӕкӕны, мӕнӕ лӕгъз ныхӕстӕй нӕ а хъӕуы, мӕ йӕ кӕн, мӕ скӕнын. Ныры онг. Фӕлӕ йӕ куыд зонын, афтӕмӕй бынтон коммӕгӕс сывӕллон нӕ уыдтӕ ӕмӕ-иу уроктӕй дӕр алыгъдтӕ, сывӕллӕтты дӕр-иу скъолайы дӕ фӕстӕ акодтай кӕдӕмдӕрты. Уыдис ахӕм цаутӕ? Ныр цымӕ кӕцӕй базыдтай? Ныр уый мӕ къласӕгтӕ куы феной, ӕртӕккӕ цыфӕнды куы зӕгъон, уӕддӕр хъӕуы рӕстытӕ дзурын. Уый тыххӕй мӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕ къласӕгтӕ дӕр мӕ фендзысты. Раздӕхгӕ-иу мӕ къласӕгты дӕр-иу сӕрра кодтон. Мӕ-иу алыгъдыстӕм. Уыди ма нын ахӕм боны мӕ. Ӕддейы лӕууыдыстӕм нӕ къласы чызджытӕй кӕйдӕртимӕ. Ӕддейы лӕууыдыстӕм ӕмӕ чидӕриддӕр цыдис скъоламӕ, уыдоны-иу нӕ бауагътам мидӕмӕ, афтӕ-иу сӕ нӕ разы ӕрлӕууын кодтам. Мӕ уже куы рымбырд стӕм, Уӕд иууылдӕр рацыдыстӕм скъолайы. Мӕ гыццыл фӕстӕдӕр куы рацыди, дыууӕртӕ сахатмӕ куы фӕхъуыды кодтам, цы бакуыстам. Бацыдыстӕм аргъуанмӕ, Хуыцаумӕ скуывтам. Уый тыххӕй ма уӕды заманты зыдтам, нӕ мадӕлтӕ ӕмӕ нӕм нӕ фыдӕлтӕм фӕдзурдзысты, мӕ нӕм хыл кӕндзысты. Мӕ нӕм йӕ уӕддӕр нӕм афтӕ касти, мӕ Хуыцаумӕ куы скувӕм, Уӕд нӕм уӕд нӕ феххуыс кӕндзӕн мӕ нӕм фӕкӕсдзӕнис. Фӕлӕ дзы ницы фӕлӕ дзы ницы рауад, уый дӕр нӕм не ркасти уыцы бон. Мӕ нӕм тынг фӕхыл кодтой. Уӕ фарсӕй фӕци уӕ цин, да? Скъоламӕ дӕр нын цалдӕр бон нӕ уагътой. Ӕмӕ кӕдӕм алыгъдыстут, кӕдӕм? Уӕхи куыд ирхӕфстат? Уыцы рӕстӕджы кино дӕр уыдис. Уыцы рӕстӕджы парчы дӕр уыди агур. Махӕн уӕлдай нӕ уыди скъоламӕ ма бацун дӕр. Кӕс-ма, ӕмӕ йӕ уыцы зӕрдӕйы ахаст ныры онг дӕр ахастай, ныр дӕ бон у афтӕ се ппӕтӕн зӕгъӕн, ӕмбырд стӕм, никуыдӕм цӕуӕм ӕмӕ нӕхи хъуыддӕгтӕ, нӕхи аирхӕфсынмӕ цӕуӕм, зӕгъгӕ. Махӕн нӕ кълас сты тынг ӕнувыд. Уыди мын концерт Алагиры дыууӕ къуыри размӕ. Мӕ бирӕгъты Алан амонӕг уыдис концертӕн. Ма афтӕ сценӕйы лӕууӕм ӕмӕ фӕрсы, кӕмдӕр, дам, нӕм дӕ къласӕгтӕ уыныстам сӕ. Ма адӕм залы чи бадут, уыдон ма афтӕ фӕкӕс, мӕ зал кӕйдӕр уынын. Сӕ къухтӕ йеддӕмӕ байдайынц тилын. Ӕмӕ Алан ма Алан мын афтӕ зӕгъы, бакастам ма кӕм бадынц, мӕн афтӕ зын. Цӕмӕй мӕ зын ӕмбарат, уынын афтиддӕр фыццаг ряд, уый тыххӕй мӕ рухсӕй мӕм нӕ зынынц. Ӕмӕ Уӕд мын Алан афтӕ зӕгъы, дӕ цӕстытӕ дам ма сыхгӕ, зӕгъ, ӕз ахӕм сюрпризтӕ нӕ уарзын. Уӕдӕ дам ма раздӕх. Мӕ мын афтӕ куыд разылдтӕн, афтӕ дӕс адӕймаджы мӕ фӕстӕмӕ кълассӕгтӕ. Кӕцыдӕрты дзы бирӕ азты кӕй нӕ федтон, ахӕмтӕ. Дидинджытимӕ, дынджыр тъортимӕ. Ӕмӕ мын уыдон дӕр бирӕ рӕсугъд ныхӕстӕ сценӕйы фӕкодтой, уыди мын тынг ӕхсызгон. Мӕ уӕддӕр сценӕйы загътон, ныры фӕсивӕдӕн арфӕтӕ кодтон, цасфӕнды куы рацӕуа рӕстӕг, уӕддӕр къласӕгтимӕ адӕм, уый дӕ дыккаг хӕдзар у. Райсомӕ ацыдтӕ, изӕрӕй ӕрбацыдтӕ, ӕмӕ уже дӕ дыккаг бинонтӕ афтӕ сты, дӕ къласӕгтӕ. Мӕ зӕн цӕмӕй сымах дӕр афтӕ ныввдуат, мах уал азы фӕстӕмӕ къласӕгтимӕ куыд стӕм. Ома, бирӕ рӕстӕг нӕ фембӕлдыстут, нӕ? Вӕййы афтӕ, кӕцыдӕртӕ дзы Алагиры цӕрынц, кӕцыдӕртӕ Уӕрӕсейы цӕрынц, мӕ кӕрӕдзи арӕх нӕ фӕуынӕм. Вӕййы афтӕ, мӕ исчи ныффыссы чызджытӕй фембӕлӕм, зӕгъгӕ, йӕ бон куыд кӕмӕн вӕййы, афтӕ. Къордгай атымбыл вӕййут, Фӕлӕ фылдӕр, фылдӕр хатт адӕймаг куысты вӕййы. Мӕнӕ мӕхицӕй райсон. Вӕййы афтӕ, мӕ сдзурынц мӕ, та уыцы изӕр концерт ис. Ӕмӕ сӕ арӕх нӕ фӕуынын. Фӕлӕ мӕ вӕййы тынг ӕхсызгон. Ӕнӕуый та фӕндид. Ер Алагиры кой скодтай ӕмӕ кӕд ӕмӕ ахӕм гыццыл къулбадӕггон чызг уыдтӕ ӕмӕ уроктӕй дӕр алыгъдтӕ, уӕд дын уарзон бынӕттӕ куыннӕ уыди Алагиры? Ер ӕртӕккӕ куы ссӕуыс дӕ райгуырӕн, дӕ райгуырӕн горӕтмӕ, уӕд дӕ цӕст фылдӕр цӕуыл ӕрхӕцы, кӕнӕ кӕдӕм ацӕуыс? Раст дын ӕй куы зӕгъон, уӕд куы рцӕуын, уӕд ахӕм фӕллад вӕййын. Уый тыххӕй мӕ кӕдфӕнды дӕр вӕййын куысты, мӕ уже нӕхимӕ куы рцӕуын, уӕд фӕкӕнын улӕфгӕ. Фӕлӕ мӕ зӕрдӕмӕ дзы цӕуы аргъуан кӕм ис, уыцы ран. Ӕддейы дзы кабадай бандоныл аргъуаны раз, уӕддӕр зӕрдӕйын куыддӕр вӕййы ӕнцондӕр. Скъоладзау куы уыдтӕ, уӕд хатыртӕ курынмӕ бауадтӕ аргъуанмӕ, нӕ? Балыгъдыстут иууылдӕр. Ныр дӕр ӕвӕццӕгӕн хи бацӕуын. Цӕгӕй мӕ фарст уый мӕ баст у. Ныр куы бафтыс аргъуанмӕ, ӕнӕуый та уырнӕг адӕймаг дӕ, нӕ вӕййыс аргъуаны. Цы фӕкурыс? Цӕуыл фӕныхӕстӕ кӕныс дуне сфӕлдисӕгимӕ? Ерыс тӕккӕ дӕуӕн куы радзурон, уӕд уже дыртыккаг уыдзынӕ. Нӕ программӕ дӕр афтӕ хины цы сусӕг кӕныс? Уый афтиддӕр уымӕн фӕдзурын, мӕ уымӕй фӕкурын. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕн кӕмӕн ис ахӕм хъуыддӕгтӕ та? Ӕнӕниздзинад, фыццаджыдӕр, мӕ мадӕн, мӕ бинонтӕн, мӕ хӕстӕджытӕн, ме рдхӕрдтӕн, ме мбӕлттӕн, цӕмӕй адӕймагӕн йӕ фӕндтӕ фыццаджыдӕр фӕдзурын алы бон дӕр райсомӕй куы райхъал вӕййын, уӕд изӕрӕй дӕр аргъуанмӕ куы бацӕуын, уӕддӕр фыццаджыдӕр фӕдзурын бузныг. Цы мын ис, еу мӕм бузныг, алцӕмӕн дӕр. Цӕмӕ гӕсгӕ дӕ бафарстон, уый дӕр у куыннӕ ӕнӕниздзинад, фыццаджыдӕр нӕ бинонтӕн цӕгӕйдӕр. Фӕлӕ сылгоймаджы удыхъӕд афтӕ у, ӕмӕ йыл цалфӕнды азы куы рацӕуа, уӕддӕр йӕхицӕн сылгоймаджы амондыл фӕхъуыды кӕны. Ды куы бацӕуыс аргъуанмӕ, уӕд ууыл дӕр аныхӕстӕ кӕныс? Дуне сфӕлдисӕгимӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый адӕймагӕй йӕхицӕй кӕнгӕ дӕр у. Ома, афтӕ куы фӕзӕгъынц, амондыл тох кӕнын хъӕуы, ды уыцы хъуыдыимӕ разы дӕ? Ну, ӕз тох нӕ кӕнын. Фыццагӕн мӕм уыцы уды ед нӕй. Ахӕм удыхъӕдтӕм нӕй? Нӕй мӕм, ахӕм хъуыдытӕ дӕр мӕм нӕй. Тох дӕр нӕ кӕндзынӕн, ӕвӕццӕгӕн, мӕ Фӕлӕ куы скувон, уӕддӕр мӕм уӕддӕр мӕм нӕ фӕкӕсдзӕнис. Ӕнӕуый та дӕ фӕндид? Цӕмӕй мӕм фӕкӕса? Цӕмӕй сылгоймаджы амондӕй хайджын фӕуай. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый алы сылгоймаджы дӕр фӕнды. Уӕдӕ? Уый тыххӕй йӕ загътон, алчидӕр Фӕлӕ бон-изӕрмӕ йонкы хъуыды кӕнон, мӕнӕ мын куы уаид, зӕгъгӕ. Уый нӕ, уый кой нӕ кӕнӕм. Фӕлӕ, зӕгъгӕ, йӕ цӕмӕй сылгоймаджы амонд сӕххӕст уа, уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, дӕ фарсмӕ хъуамӕ уа хорз нӕлгоймаг. Хъуамӕ Ды уа. хорз нӕлгоймагыл кӕй банымайдзынӕ ӕмӕ дӕ зӕрдӕмӕ цавӕр нӕлгоймаг фӕцӕудзӕн? Амонд агурӕг нӕ дӕ нырма? Уый дӕр ныр хъуамӕ радзурон. Уӕдӕ куыд? Уадзынмӕ йӕ зоной нӕлгоймӕгтӕ. Зӕнджиаты Мӕдинӕйы зӕрдӕмӕ цы фӕцӕудзӕн йӕ ахӕм нӕлгоймаг? Мӕнӕ мамӕ цы худӕг дӕ. Цавӕр хъуамӕ уа? Цӕмӕй йын баргӕ кӕна? Хъуамӕ мӕ зӕрдӕйыл дарон. Хъуамӕ Цыфӕнды хъуыддаджы дӕр, нӕ? Хъуамӕ мӕ зӕрдӕйыл уа ӕнувыд, куыд мӕнӕн, афтӕ уымӕн дӕр мӕныл. Уый сӕйрагдӕр дыууӕнтӕ, ӕвӕццӕгӕн. Стӕй кӕрӕдзийӕн ӕмбаргӕ ӕмӕ ӕххуысгӕнӕг куыд уат. Хорз, мӕ цӕст ӕххуыс куы нӕ кӕна, уӕд ма мӕ цӕмӕ хъӕуы? Мӕхӕдӕг дӕр мӕхицӕн ӕххуыс кӕнын. Ӕмӕ дӕу та ма райс-бавӕрдӕн дардзӕн. Нӕ, афтӕ мӕ нӕ фӕнды. Мӕ цӕст ын уарзы, цӕмӕй хорзыл цы нӕлгоймагыл банымайай, ахӕмыл сӕмбӕлай. Мӕ дын дӕ зӕрдӕ куыд балхӕна. Бузныг. Ӕнӕуый та дӕм куыд кӕсы, ныртӕккӕйы нӕлгоймӕгтӕ иннӕтимӕ абаргӕйӕ, раздӕры ӕзтимӕ абаргӕйӕ, хайджын сты нӕлгоймаджы миниуджытӕй? Се ппӕтӕй нӕ зӕгъӕм, фӕлӕ сӕ фылдӕрыл. Аивтой нӕлгоймӕгтӕ. Уый размӕ ма уыди ахӕм ныхас. Мӕ нӕхиуӕттимӕ бадтыстӕм ӕмӕ чидӕр чызджытӕ афтӕ фӕкодта. Йе рдӕм хӕстмӕ цы лӕппутӕ цыдысты уӕды заманты, мӕ сыл цыдис 13, 15 азы, 16 азы, уыдонмӕ бакӕс. Мӕ ныртӕккӕ кӕцыдӕр нӕлгоймӕгтӕм дӕр бакӕс. Мӕ уыдоныл та ныртӕккӕ цӕуы бирӕ. Аивта, рӕстӕг дӕр аивта, фӕсивӕд дӕр аивта, адӕм дӕр аивтой, цард дӕр аивта. Емӕ ма уыцы темӕмӕ гӕсгӕ уӕдӕ ды дӕр ӕй зоныс, уӕдӕ сусӕггаг дӕр нӕу. Бирӕ чызджытӕ ӕнӕмойгонд. Лӕппутӕ дӕр хъуыддаг нӕ кӕнынц. Дӕумӕ гӕсгӕ цӕмӕн афтӕ уайы? Фыццагӕн цардмӕ кӕсынц ӕмӕ ӕндӕр цӕмӕдӕрты бӕллынц. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, бинонты фарныл кусын хъӕуы, цӕмӕй йыл дыууӕйӕ дӕр кусгӕ кӕной, хъахъхъӕнын ӕй хъӕуы. Ерды дӕ бинонты ахӕм дӕнцӕг уыдтай, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Куыд? Ды дӕ бинонты ахӕм дӕнцӕг уыдтай, нӕ, ӕвӕццӕгӕн? А, ӕртыккаг дӕр ок зӕгъон. Уым та куыд уыдаид мӕхӕ? Хорз. Ӕртӕ ногӕй дӕ репертуармӕ куы раздӕхӕм, Мадинӕ, уӕд ӕрыгон чызгӕн бӕллицтӕ куыннӕ вӕййы, дӕ зарджытӕй дӕр иу афтӕ хины. Чызджы бӕллицтӕ. Чызджы бӕллицтӕ. Ды ныртӕккӕ цӕмӕ бӕллыс? Цавӕр бӕллицтӕ дӕм ис? Ныртӕккӕ мӕ царды мӕ фӕндонтӕ мӕ къухы куы бафтой, уӕд уыдзынӕн амондджын. Дӕхи загъдау, фыццаджыдӕр, бинонты фарн. Мӕнмӕ гӕсгӕ царды мидӕг зарын дӕр хорз у, кафын дӕр хорз у, фӕлӕ ацы царды иумӕй сӕйрагдӕр ницы ис, мӕ адӕймагӕн уа бинонтӕ. Бинонтӕ. Мӕ репертуармӕ гӕсгӕ та ног зарджытӕ кӕнын. Ныртӕккӕ дӕр мӕ мимӕ проектты ног зарджытӕ, мӕ зарӕг мын ныффыста, кӕцы мын уыдзӕни ног, уый нӕ адӕмон артист Дзуццаты Сослан. Стӕй мӕ репертуары ис ахӕм зарджытӕ, кӕцытӕ мын ныффыстой ахӕм композитортӕ, уый дӕр нӕ адӕмон артист Фардзинты Батрадз. Стӕй мын йемӕ ис бирӕ проекттӕ, зарджытӕ, иумӕ кӕй зарӕм, ахӕмтӕ. Нӕ зарджытӕ иу хины цы сусӕг кӕнон. Абон ам нӕй, заргӕ дӕр нӕ акӕниккам, фӕлӕ. Стӕй Бирӕгъты Маргарита, Болататы Лейла, ныхӕстӕ мын фыссынц Ходы Лариса, Гӕджынон Хабӕты Рима, Евгений Воложанин, ма афтӕ дарддӕр. Ӕппӕтӕй тынгдӕр та бузныг кӕмӕй дӕ? Йе афтӕ кӕмӕй зӕгъис, ома ёй руаджы рацыдтӕн сценӕмӕ дӕр, ёй руаджы сфӕлдыстады дӕр уондон къахдзӕфтӕ акодтон. Куыдӕй загътам, уымӕ гӕсгӕ фыццаджыдӕр мӕ мад, Фӕлӕ Алагиры куыстон культурӕйы. Мӕ ныртӕккӕ Алагиры культурӕйы управление ӕви культурӕйы галуаны? Ӕз куыстон культурӕйы галуаны. Мӕнӕн мӕ мад дӕр йӕхӕдӕг у культурӕйы сгуыхт кусӕг. Фӕлӕ Алагиры управлени, культурӕйы управленийы хицау та у йӕ сӕргълӕууӕг Дзукойты Дзамболат. Ӕмӕ ёс адӕймаг фӕуыны фӕсивӕд тырнынц размӕ, сӕ бон цыдӕртӕ у, архайынц культурӕйы мидӕг, мӕ сӕм фӕкӕсы кӕдфӕнды дӕр. Ӕмӕ мӕнӕн у мӕ бон зӕгъын, ӕз дӕр, Гӕбуты Светланӕ дӕр, Фардзинты Батрадз дӕр иумӕ куыстам Алагиры культурӕйы, мӕнӕ Дзукойты Дзамболат уӕд кусгӕйӕ дӕр тынг фӕкастис, ныр дӕр нӕм фӕкӕсы ӕмӕ ныл ӕууӕнды, ӕмӕ кӕдфӕнды дӕр цыфӕнды фарстайы мӕм куы бацӕуӕм, уӕддӕр нын никуы фӕзӕгъы. Ӕрдӕбон куыд раныхас кодтай, уымӕ гӕсгӕ тынг ахсджиаг у дӕ фарсмӕ ӕрыгон уӕвгӕйӕ хорз хистӕр куы разына, зӕрдӕхӕлар хистӕр хӕдзары фидауцтӕ ӕмӕ цӕстуарзон, нӕ Дзугкойты Дзамболаты хуызӕн. Фӕлӕ дӕ цӕмӕ гӕсгӕ зӕгъын, уый ныр дӕхӕдӕг дӕр къорд азы дӕ хъомылгӕнӕг, ахуыргӕнӕг. Сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны. Зын у ахуыргӕнӕг уӕвын ӕмӕ фӕсивӕды размӕ кӕнын? Ӕз мӕхӕдӕг ахуыргӕнӕг нӕ дӕн, фӕлӕ дӕн отделы хицау. Ӕмӕ фӕсивӕдимӕ нӕ кусыс? Сывӕллӕттимӕ? Фӕсивӕдимӕ кусӕм. О, мӕнӕ нӕм ныртӕккӕ дӕр уыдзӕнис тагъд рӕстӕджы. Бирӕ нал баззад ног азмӕ дӕр, ӕмӕ нӕм республикӕйы сывӕллӕттӕ бирӕтӕ ӕрбацӕуынц утренниктӕм ног азмӕ. Ӕмӕ сӕ истӕмӕйты сӕ зӕрдӕтӕ рухс кӕндзыстӕм. Фӕлӕ дӕ уӕддӕр фӕрсын, сывӕллӕттимӕ кусын зын у? Сывӕллӕттимӕ? Дзамболат цӕстуарзон адӕймаг у, ӕмӕ уын фадат радта размӕ рацӕуынӕн, уӕхи раргом кӕнынӕн. Ды дӕр ахӕм хъомылгӕнӕг дӕ, ныр кӕд хайады хицау дӕ, уӕддӕр сывӕллӕтты хъомылгӕнӕг. Зын у ӕви ӕнцон? Ӕви уый удыхъӕдӕй аразгӕ у? Уый удыхъӕдӕй, уый фӕцӕйдзырдтон, Жанна, удыхъӕдӕй аразгӕ у. Фыццаджыдӕр хъуамӕ сывӕллоны уарзгӕ кӕнай. Сывӕллоны куы уарзай, уӕд дӕм йӕхӕдӕг дӕр тырндзӕни, цӕмӕй дӕ фена, цӕмӕй дӕ разы абада, цӕмӕй демӕ дзура истӕуылты. Вӕййы афтӕ мӕ ныртӕккӕ сӕрды фӕкусӕм лагерь. Нӕхимӕ сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны вӕййы лагерь фидӕн, зӕгъгӕ. Ӕмӕ сывӕллӕттӕ дзы ӕрбацӕуы алы бон дӕр, мӕртӕмӕй бӕрц сывӕллӕттӕ мах цы вӕййӕм вожатыйтӕ кӕй хонынц, уыдон. Ӕмӕ йой бӕрц бирӕ уыцы сывӕллӕтты уарзӕм ӕмӕ афӕдзы бӕрц фӕкӕнынц нӕм дзургӕ, фысгӕ. Ныртӕккӕ дӕр сӕрды уыдыстӕм вожатыйтӕ, ӕмӕ нӕ парница та Абайты Алинӕ. Ӕмӕ сывӕллӕттӕ лагер кӕдмӕ кӕд фӕцис, уӕддӕр нӕм ӕрбадзурынц мӕ фӕзӕгъынц, мӕнӕ йоммӕ йом стӕм, мӕ ма кӕд уӕ бон уыд, ма нӕм ӕрбацӕут, куыстмӕ дӕр нӕм ӕрбацӕуынц, уӕдӕ нӕм сӕ мадӕлтӕ дӕр фӕфыссынц, тынг фӕцин кӕнынц ӕмӕ ма уарзынц нӕ сывӕллӕттӕ, мах дӕр сӕ бирӕ уарзӕм. Уый дын ӕхсызгон, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Ӕнӕ о. Уый дын стыр лӕвар у. Ӕвӕццӕгӕн. Ӕндӕр, ӕвӕццӕгӕн, уал аз дӕр нӕ бакуыстаис нӕ сывӕллӕттимӕ ӕмӕ сфӕлдыстады галуаны. Зын у, тынг зын у, фӕлӕ куы уарзай, уӕд ӕй афтӕ не мбарыс уыцы зындзинӕдтӕ. Ӕркӕсыс, хъомылады куыст зын у, сценӕйы куыст зын у. Тых кӕцӕй исыс? Тых дын цы дӕтты? Тых? Цард у хорз, ӕмӕ дӕхӕдӕг дӕ зӕрдӕйы ӕнкъарӕнтӕ адӕмӕн куы лӕвар кӕнай, уӕд дын уыдон дӕр фӕстӕмӕ сӕ уарзондзинад дӕтдзысты. Ӕмӕ цардмӕ дӕр адӕймаг ахӕм цӕстӕй куы кӕса, мӕнӕ уарзондзинад балӕвар кӕнон, мӕ уды хъарм искӕмӕн балӕвар кӕнон, мӕ банкъарой, уӕд цард дӕр хорз вӕййы. Хорз у. Стӕй ма мӕм ахӕм фарст ис. Ир телевидениемӕ ӕцӕгӕлон адӕймаг куы рбацӕуы, ома зӕрдӕйы йӕ чи нӕ уарзы, ахӕм, уӕд дзы бирӕ нӕ афӕстиат вӕййы, йӕ бон кусын нӕ вӕййы ӕмӕ ацӕуы. Сценӕйы та йе зӕгъгӕ, зарӕггӕнӕджы дӕсныйад йӕхицӕн ӕрмӕстдӕр мӕнӕ мӕхи равдисоны тыххӕй, равдисыны тыххӕй чи равзары, уыдон дзы афӕстиат вӕййынц, ӕви хъуамӕ зӕрдӕйы уарзай уый дӕр? Вӕййы афтӕ, ӕмӕ бирӕтӕм кӕсы ӕмӕ мӕнӕ сценӕмӕ рацыдтӕн иунӕг хатт ӕмӕ дӕн ӕз дӕн уже хъуыстгонд артист. Фӕлӕ кӕмӕндӕр куы нӕ рауайы афтӕ, уӕд фӕзӕгъы, цӕмӕ мӕ хъӕуы, мӕхи бафӕлварон ӕндӕр искуы, ӕндӕр ран, ӕндӕр исты хабӕртты. Ахӕм зын куыст цӕмӕ кӕнын? Ахӕм зын куыст цӕмӕ кӕнын, мӕхицӕн зынтӕ цӕмӕ кӕнын, ӕмӕ ацӕуы уже ӕндӕр къабӕзты кусынмӕ. Мадинӕ, дӕ зарджытӕй иу схуыдтай «Ирон дӕн ӕз». Раст ӕй загътон? О. Дӕумӕ гӕсгӕ, уыцы кадджын ном цӕмӕй хӕссай ирон, цавӕр адӕймаг хъуамӕ уа? Мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ уа кадджын, хиуылхӕцгӕ, алцӕмӕй дӕр, гуыбынӕй дӕр, алцӕмӕй дӕр хъуамӕ уа хиуылхӕцгӕ, хъуамӕ кады ӕгъдау кӕна хистӕртӕн. Хъуамӕ уа ӕгъдауджын, фсармджын. Мадинӕ, ердемӕ мӕнӕ дзӕбӕх ӕмӕ зӕрдиагӕй ныхас кӕнӕм, ӕмӕ йӕ не мбӕрстон. Мадинӕ мын программӕмӕ цӕуын нӕ куымдта. Ӕмӕ йӕ бирӕ рӕстӕг не мбӕрстон, цымӕ зӕгъын цӕуыннӕ. Йе рдӕ фӕрсын цӕуыннӕ куымдтай? Раст куы зӕгъон, уӕд иронау дзурын. Фӕлӕ мӕнӕ цӕмӕй Дӕумӕ передачӕмӕ ӕрбацӕуын, уый тыххӕй адӕймаг хъуамӕ ӕндӕрхуызон дзура иронау, литературон ӕвзаг хъуамӕ зона. Хъыгагӕн, мӕнӕн мӕ алыварс цы адӕм и, цы мӕ куысты мидӕг, цы ме мбӕлттӕ, ме рдхӕрдтӕ, сӕ фылдӕр ӕрдӕг иронау нӕ дзурынц, ӕмбаргӕ дӕр нӕ кӕнынц. Мӕ мӕнӕн у афтӕмӕй зын, кӕимӕ дзурон, уый мын нӕй. Уыдыстӕм Турчы. Лалыты Хъазбег, Фардзинты Батрадзимӕ концертмӕ ацыдыстӕм Туркмӕ. Ӕмӕ Турчы ирӕттӕ йӕ афтӕ сыгъдӕг дзырдтой иронау, мӕ кӕй разӕгъгӕйӕ мӕн дӕр не мбӕрстой. Уыди дзы Рамазанмӕ йӕ сфӕрсын. Рамазан, дӕ настроени куыд у? Мама ма афтӕ кӕсы, Малалты Хъазбег худӕгӕй мӕлы. Настроени дӕр, дам, иронау хъӕуы зӕгъын, дӕ удыхъӕд куыд у? Афтӕ мын худинаг уыди, мӕ мӕхицӕн загътон. Ирыстонмӕ зӕн куы ссӕуон, уӕд цӕуын ирон ӕвзаг ахуыр кӕнынмӕ. Фӕлӕ та йыл афтӕ куы ахъуыды кодтон, мӕнӕ ныртӕккӕ куыд дзурын, кӕимӕ дзурон, уый мын нӕй, ӕмбаргӕ мӕ бирӕтӕ нӕ кӕнынц, уый куы сахуыр кӕнон. Иуӕй та куы зӕгъай, иннӕ хатт дӕумӕ ӕрбацӕудзынӕн, мӕ дзӕбӕх дзурдзынӕн иронау. Зӕрдӕ бавӕрдтай ныр. Мӕ та кӕсыс, ногӕй раздӕхтыстӕм дӕ зарӕджы сӕргондмӕ «Ирон дӕн ӕз». Ома ирон ӕмӕ иронау дӕр хъуамӕ дзура. Ӕвзаг хъуамӕ зонӕм. Фыццаджыдӕр. Фыццаджыдӕр хъуамӕ зонӕм не взаг. Уый тыххӕй мӕ цӕуы сӕфтмӕ. Мӕ не взаг куы нӕ зонӕм, уӕд цӕмӕй ирон Ӕмӕ цӕмӕн афтӕ уа? Йе афтӕ зӕгъыс, хӕдзары кӕимӕ дзурон, уый мын нӕй, куысты кӕимӕ дзурон, уый мын нӕй. Адӕмы хсӕн нӕ вӕййыс куысты, уыдон цӕуылнӕ дзурынц иронау? Ды семӕ цӕуылнӕ дзурыс? Ирӕт, кӕцыдӕртӕ дзы ирӕттӕ не сты. Ис та ахӕм лӕппутӕ, чызджытӕ, нӕ фӕсивӕд, кӕцытӕ сты Ирон мыггӕгтӕ сын нӕй, фӕлӕ иронау дзурынц ирӕттӕй хуыздӕр. хуыздӕр Ӕз раздӕр афтӕ ӕнхъӕлдтӕн. Хӕдзары хистӕртӕ куы нӕ дзурой кӕстӕртимӕ иронау, уӕд кӕстӕртӕ дӕр ӕй нӕ сахуыр кӕндзысты. Мӕ хойы сывӕллонимӕ дзырдтам иронау. Райсомӕй, изӕрӕй ма ацыдис Рӕвдауӕндон. Рӕвдауӕндон, ӕвӕццӕгӕн. Арӕхдӕр уый вӕййы. Сывӕллон ацыди рӕвдауӕндонмӕ. Мӕ иронау нӕ ӕмбаргӕ дӕр нӕ нал кодта, дзурыны кой нӕм нал ис. Мӕ уый тыххӕй зӕгъын, уым рӕвдауӕндӕтты дӕр, сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты дӕр, ӕвӕццӕгӕн, иронау семӕ нӕ дзурынц. Скъолаты дӕр сывӕллӕттӕ иронау нӕ дзурынц, бинонты хсӕн дӕр сывӕллӕттӕ дӕр иронау, фӕсивӕд дӕр нӕ дзурынц. Мӕ не взаг сӕфтмӕ рцыди. Хъыгагӕн. Мӕз дӕр мӕнӕн дӕр худинаг у, раст зӕгъгӕйӕ. Фӕлӕ мын басайдтай. Фӕлӕ ма дын ӕрмӕст уый зӕгъдзынӕн, ӕмӕ ирон ӕвзаг куыдфӕнды йыл куы дзурай, уӕддӕр рӕсугъд у. Наукон кусджытӕ наукон ныхас кӕнӕд, литературон ӕвзагӕй фысджытӕ ӕмӕ поэттӕ дзурӕнт. Фӕлӕ мах не рвылбоны ныхасыл дӕр куы кусӕм, уӕд уый дӕр рӕсугъд у. Хъыг макӕмӕ фӕкӕсӕд, нӕ сыхӕгтӕм дӕр, фӕлӕ ирон ӕвзагӕй рӕсугъддӕр иунӕг ӕвзаг дӕр нӕй. Разы дӕн демӕ. Кӕдфӕнды дӕр, кӕддӕриддӕр дзурдзынӕн, ирон ӕвзаджы мелодикӕ у тынг рӕсугъд. Мӕнмӕ гӕсгӕ уымӕй рӕсугъддӕр ӕвзаг нӕй. Уымӕ гӕсгӕ та клубмӕ байгом кӕ. Ирон ӕвзаг дӕумӕ сахуыр кӕндзынӕн. Мадинӕ, нӕ ныхас афтӕ куыддӕр бады ӕмӕ фылдӕр де сфӕлдыстадыл ныхас кӕнӕм, ӕмӕ уымӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, бамбарӕн ис. Дӕ зарджытӕй иу хины зӕрдӕйы дӕгъӕлтӕ. Базыдтон дын де сфӕлдыстад. Зӕрдӕйы дӕгъӕлтӕ. Ӕмӕ ма нын иуӕй дӕр схъӕр кӕ, кӕд сусӕг нӕ уыд, дӕ зӕрдӕмӕ, дӕ зӕрдӕ цавӕр дӕгъӕлӕй байгом кӕнӕн ис? Фидар зӕрдӕ дын и? Нӕ. Нӕ. Фӕлмӕн ныхас дын зӕгъ ӕмӕ ӕппӕт сусӕгдзинӕдтӕ схъӕр кӕндзынӕ. О, нӕ цӕгӕй афтӕ у. Федтай ды дӕр мӕ рбасайдтай. Бирӕ дын нӕ хъуыдис. Ды уал афтӕ мын лӕгъз ныхӕстӕ кодтай мӕм. Ацӕуын мӕм зын фӕкӕс. Уый мӕн лӕгъз ныхӕстӕ нӕ уыдысты, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн дӕхӕдӕг дӕр ӕмбӕрстай, ома хъӕуы адӕмы зонгӕ кӕнын дӕ миддунеимӕ, де нкъарӕнтимӕ, ӕцӕгӕй цавӕр адӕймаг дӕ уый, уыимӕ. Уымӕн ӕмӕ сценӕйы адӕймаг цыфӕнды куы дзурӕм, уӕддӕр уый сценикон сурӕт у, нӕ? Ӕмӕ гыццыл ӕндӕрхуызон вӕййӕм. Царды та раргом кӕнӕм не нкъарӕнтӕ, нӕ миддуне, нӕ ныхӕстӕ, нӕ цӕстӕнгас, нӕ бинонтӕм уарзондзинад. Йе дӕ мадӕн арӕх фӕзӕгъыс уарзын дӕ? Нӕ. Нӕ. Абон та йӕ загътай? Абон та загътон, о. Ӕмӕ уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, бирӕйы аргъ у. Бирӕтӕ чи нӕма зоны, уыдон ӕвӕццӕгӕн афтӕ бакастӕй фӕзӕгъынц, ай цыдӕр хъал чызг у. Раст зӕгъгӕй та фыдбынты хуымӕтӕг, фыдбынты. Мӕхи артисткӕ дӕр нӕ фӕхонын, мӕхи мӕнӕ се ппӕт адӕмы хсӕн дӕн, мӕ мӕм ахӕм миниуӕг нӕй, мӕ мӕхи кӕй уӕлдӕр сывӕрон кӕмӕйдӕр. И Ӕмӕ арӕх афтӕ рауайы, ома парахат зӕрдӕимӕ чи рацӕуы, адӕммӕ ӕргом зӕрдӕйы хицау чи у, уый масты хай фӕвӕййы. Фӕвӕййы. Вӕййы афтӕ, ӕмӕ мӕнӕ интернет, интернеты мӕ бирӕ адӕмтӕ, мӕнӕн нӕ ӕнӕуый дӕр, адӕмтӕ кӕцыдӕр масты къахыл ныллӕууыдысты. Мӕ кӕрӕдзийӕн ӕвзӕртӕ дӕр фӕфыссынц, ӕдзӕстуарзӕттӕ. Вӕййы афтӕ дӕр, бынтон лӕгъз цард дӕр кӕм ис, фӕлӕ афтӕ куы райсай, уӕд фылдӕр хӕттыты нӕ фӕвӕййын. Ома, амондджын адӕймаг дӕ, нӕ? Дӕ фарсмӕ дӕхӕдӕг цавӕр дӕ, дӕ фарсмӕ дӕр алы ахӕм адӕм? Раст зӕгъыс, мӕнӕ мӕхӕдӕг цавӕр дӕн, мӕ фарсмӕ дӕр ахӕм адӕм ис. Тынг зӕрдӕхӕлар адӕм, ӕргомдзинад сӕм ис. Уӕдӕ уӕд амондджын дӕ? Ӕз тынг амондджын. Мӕ цӕст уарзы, цӕмӕй уый бирӕ азтӕ ахӕссай. Ӕмӕ кӕд ӕмӕ зӕрдӕйы дӕгъӕлты кой кӕнын райдыдтай, уӕд дӕ хуымӕтӕджы дӕр нӕ фарстон, стӕй программӕйы кӕронбӕттӕн дӕр. Исчи дӕм ӕрбадзырдта уже? Нӕ, нӕ. Фӕлӕ мӕм куыд кӕсы, афтӕмӕй иу цыдӕр базыдтон, мӕ нертӕккӕ зӕгъдзынӕн. Зӕрдӕйы дӕгъӕлты кой хуымӕтӕджы нӕ райдыдтон, стӕй нӕ программӕйы кӕронбӕттӕны дӕр хуымӕтӕджы нӕ райдыдтой ууыл кӕнын. Цӕмӕн уый дӕр дын зӕгъдзынӕн ныртӕккӕ. Мах нӕ уазджытӕн нӕ программӕйы кӕронбӕттӕн лӕвар кӕнӕм дӕгъӕлтӕ. Диссаджы дӕгъӕл! Мах сӕ схуыдтам зӕрдӕйы дӕгъӕлтӕ, ӕмӕ кӕд нӕ программӕйы ӕргом ныхӕстӕ кӕнӕм, ӕргом ӕнкъарӕнтӕ, ӕргом зӕрдӕйы ахаст ӕмӕ ницы сусӕг кӕнӕм, уӕд адон сты зӕрдӕйы дӕгъӕлтӕ. Ӕргом адӕймаг дӕ. Фӕлӕ миййаг исты, миййаг дӕ исты маст бацыди, миййаг дӕ зӕрдӕ истӕуыл фӕхудти ӕмӕ дӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй йӕ адӕм базоной, уӕд-иу ӕй сыхгӕ. Уымӕй ничи базондзӕн дӕ хъыгзӕрдӕйы ахаст. Фӕлӕ куыд ӕргом адӕймаг дӕ, афтӕ та йӕ байгом кодтай ӕмӕ дӕ парахат зӕрдӕйы уарзондзинад ӕмӕ дӕ цины ӕнкъарӕнтӕ се ппӕтӕн дӕр лӕвар кӕн. Стӕй ма дзы мах бауагътам ахӕм миниуджытӕ, ахӕм тых, ӕмӕ ацы дӕгъӕл йӕхимӕ чи дара, уымӕн йӕ бӕллицтӕ йӕ къухы ӕфтынц, йӕ фӕндӕгтӕ та вӕййынц рог, лӕгъз ӕмӕ ӕнцон. Мад нӕ зӕрдиагӕй лӕвар кӕнӕм. Стыр бузныг. Ӕхсызгонӕй. Бузныг, бузныг, стыр бузныг уын фӕуӕд. Алы бон дӕр уыд бӕрӕгбонвӕлыст. Бузныг. Ахӕм уазджытӕ дӕм арӕхдӕр куыд уа. Стыр бузныг. Дӕуӕн ма иу хатт зӕгъын бузныг, Мадинӕ, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, рӕстӕг кӕй ссардтай ӕмӕ афтӕ ӕргомӕй, ӕнӕсусӕгӕй кӕй раргом кодтай дӕхи. Мах дӕ зонӕм хъӕлдзӕг, цӕстуарзон ӕмӕ худӕндзаст чызгӕй. Ахӕм кӕй дӕ, уый та абон иу хатт ма ноджыдӕр бафиппайдта. Бузныг. Ёсы зӕрдӕйы ахаст дын сӕфт ма уӕд. Бузныг. Нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн та ма иу хатт зӕгъдзынӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыди хъӕлдзӕг ӕмӕ худӕндзаст чызг Зӕнджиаты Мӕдинӕ.